Щыӏэми кӏо сэ сэ сызэрегушыпсэращ кӏо емыкӏуи къысфэшъумышӏ зэкӏэми зыгорэ е мэгущыӏэх ыкӏи мэпсэух. Сыд фэдэ зэхэтщагъэ сыд фэдэ мыстыгъэкӏи ӏэшъхьэтетэу тапэ итхэм шъуямыбэн, шъуямыбэн, шъуямыбэн. Узябэнджэ къикӏырэм гъэдаӏу зэ. Узфыримыкъутым адыгэмэ уемыбэныжь аӏуагъ. Узебэным лъэкӏ закъор только узебэным лъэкӏ закъор зыгорэм решение пшӏынышъ, укӏонышъ президентыр арми, премьер министрэм мощтэу мощтэу цӏыфмэ аӏошъ тызэшӏошъумыгъанэу тызэмыстэу мы фэдэ тшӏэмэ нахь тэрэзэу сыхаплъэ. Уебэны зыхъукӏэ ежьи къыобэныжьынэу обязательно фежьэт. Тӏуми яз къытекӏон фае мэхъу. Тэ хабзэм фэдиз хабзэу зыфыщытым тыфырикъун лъэкӏытэп. Тхьагъэпцӏэу удэпсэун фай сэ сызэхаплъэрэ. Тэрэзба? Тэрэз, тэрэз. Решение зыгорэ пшӏынышъ ыджэрэ пӏыгъэу мощтэу сыдэущтэу ухаплъэрэ мощтэу тшӏэмэ шӏоигъу зыпӏокӏэ нахь тэрэзэу фэдэу сэ сыхаплъэ. Адыгэ къуищэу къэнагъэм тэ тызэбэныжьы зыхъукӏэ адрэхи мощтэу тшъхьэчыгу къеожьхэшъ всё джа тызэкӏолӏи тызэмыстыжь. Сыд фэдэми акъыл зиӏэ кӏалэ сыд ешъулӏами ренэу къыжъуготыт. Потому что адыгэхэм апай шъопсэушъ ары. Сэ сшъхьэ личнэу зэмысымарэ ситоварищэу врачэу Налбый адрэми сфизыкӏэ сыд шъуӏуами зыфэдэ мыхъощэп. Мары мэщтым тыкӏуати мэщтым ахэр зэкӏэ тэ тынапэх. Ыджа мыстэ зыдагъэлъырэ ӏае. Сыкъызэхъум сидэдэм къаштэ сомэ минитфыр мэщтым пай мыстэ къисхынышъ ястын мыстын. Дэгъуба плиткэхэр телъэу одэ нэмыкӏ къэралыгъохэми урысхи къакӏох, къэрыкӏхэр къакӏох алъэгъумэ дахэу тшӏыгъэу. Тэрэз, тэрэз. Хьэнэпэ дэд, ӏэй дэд ахэр зэкӏэ. Джахэр зэкӏэ тызэщымыхьэу, тызэшӏомынэу ыджа тхьаматэ тхьакӏущынэ дэди къыбдеӏэни лъейт удэпсэу тэрэзэу удэгущыӏэ зыхъукӏэ тэрэзба? Зэкӏэ джа фэдэхэр зэшӏотхын фай. Зэшӏотхы зыхъукӏэ нахь тиӏоф ренэу дэгъу.